Ein ni'n gyfarwydd am prif ddinas ni hyd yn oed, ond faint i ni'n gwybod am ei hanes? Wel, maen nhw'n gweud bod mwy o Gymraeg bellach yn cael ei glywed yno nag yng nghefn gwlad Cymru. Ar ddydd Gwyl Dewi fe agorodd Menter Caerdydd Arddangosfa Byw yn y ddinas, a Dan at draw i fusnesu. Ar ddydd Gwyl Dewi eleni, agorodd Menter Caerdydd yr Arddangosfa fan hyn yn hen llyfrgell Caerdydd. Arddangosfa o fywyd Cymraeg y brif ddinas yw hi mewn cydwerthiad â Stori Caerdydd. Cafodd lantiad arbennig i'r Arddangosfa ar y cyntaf o Fawrth eleni. Ac un oedd yn brysur iawn yn trefnu'r holl beth oedd Sara Jones. Oedd o'n lwyddiant ysgubol yna, lwyth o bobl yma, cefnogwyr ac noddwyr, a mi oedd Llys Andrews yn siarad, a Angharad Mair, a hefyd Hugh Thomas. Felly oedd o'n ddiwrnod gret. Wel, mae'r Arddangosfa yn cynnig rhyw fath o gipolwg ar hanes y iaith Gymraeg yn y ddinas a hanes bywyd Cymraeg yn y ddinas. Mae yna lwyth o baneli a gwrthrychan adrodd hanes sut mae'r iaith wedi datblygu yn y ddinas a sut mae addysg Cymraeg wedi datblygu. Mae'n agored i bawb, siaradwyr di-Gymraeg a siaradwyr Cymraeg. Mae yna hanes am sefydliad Menter Caerdydd, sefydliad gwyl flynyddol Caerdydd, gwyl Tafwyl. Mae yna hefyd hanes addysg Gymraeg ac sefydliad ysgolion Cymraeg yn y ddinas, hanes eglwysu Cymraeg yn y ddinas a hefyd hanes y sîn roc Gymraeg yma. Da ni wedi gweithio efo Clwb Ifor a wedi cael llwyth o hen bosteri, felly maen nhw yma'n cael ei arddangos. Sefydlwyd Menter Caerdydd nôl yn 1998 gyda'r nod o ehangu'r defnydd o'r iaith Gymraeg yng Nghaerdydd. Cafodd y Menter ei sefydlu i gynnig gweithgareddau i blant oedd yn mynd i ysgolion Cymraeg, ond oedd efallai ddim yn siarad Cymraeg adra, felly cynnig cyfle iddyn nhw siarad tu allan i'r ysgol. Ond ers hynny mae wedi datblygu i gynnig pethau i oedolion yn ogystal â phlant. Felly mae yna lwyth o bethau, mae yna gyrsiau, Sbaeneg, Eidaleg, cynganeddu a llwyth o bethau eraill i oedolion. Mae yna weithgareddau gofal i blant, gweithgareddau chwaraeon, mae yna lwyth o bethau, a maen nhw gyd ar yn gwefan ni. Y prif ffocws i'r Menter yw'r pwysigrwydd o ddefnyddio'r iaith Gymraeg mewn pob maes posib. Wel, yn amlwg o cyfrifiad 2010, mae y iaith Gymraeg yn ffynnu yn y brif ddinas. Felly, da ni eisiau gweld y iaith yn parhau i ffynnu a cynnal gymaint o weithgareddau i siaradwyr Cymraeg y ddinas sy'n posib. Ac ers cychwyn y Menter, mae ei boblogrwydd wedi tyfu yn sylweddol. Un o'r resymau am hyn yw llwyddiant yr ŵyl Tafwyl. Mae yna gannoedd yn mynychu gweithgareddau Menter Caerdydd yn flynyddol, a gwyl Tafwyl, llynedd oedd yna 8,500 i mynychu'r ŵyl ei hun, a gafon ni dros 10,000 o bobl drwy gydol yr wsos. Felly, da ni'n gobeithio i efelychu llwyddiant yr ŵyl eto blwyddyn yma. Bydd Tafwyl eleni'n cael ei gynnal yng Nghastell Caerdydd eto, a mae yna lwyth o fandiau wedi cael eu cadarnhau. Ar ddydd Gwyl Dewi, cafodd yr enw cyntaf eu cyhoeddi, felly mi fydd Geraint Jarman yn chwarae, Hugh Chiswell, Colorama, Cowboys dros Byswnog a llwyth o fandiau eraill. Maen nhw gyd ar gwefan Tafwyl a hefyd ar Twitter a Facebook Tafwyl. Mae yna lwyth o bethau blant yna, bydd No Fit Day Circus yn cynnal gweithgareddau, bydd Llenyddiaeth Cymru, bydd yn gynnu babell, a bydd yna babell coginio hefyd a babell ysgolion, felly bydd o'n ŵyl efo rhywbeth i bawb. Bydd yr Arddangosfa yma tan ddiwedd mis Mai, a gewch chi ddod yma am yr rhad ac am ddim ac i bawb. Mae yna gyfle i chi allu sgwennu atgofion o addysg Gymraeg neu bydach chi'n feddwl o sefyllfa'r iaith Gymraeg yn y ddinas a i roi ar y wal yn yr Arddangosfa. Mi fydd yna weithgareddau yn cael eu cynnal yma. Bydd Lwri Cook yn dod yma i drafod ei llyfr hi. Bydd yna weithgareddau celfa chrefft a llwyth o bethau. Bydd hynna'n cael eu cyhoeddi yn fuan iawn.